Coronavirus avur lapen lockdown aphi digital payment aputhak ardi piponlo. Non malom bank asor atum ta net banking kalite online banking pen klem un-edet asai ansi keklemji aphansi bank along kevangji aphan kapachini chot. Non apor ahut digital wallet, NEFT, RTGS, UPI, Google Pay, BHIM app lapen kaprek avarsai pen digital transaction joike pen klempon. Sitame lahai avarsai pen tangka kipi kapajir joikelo, kechokche ta joipiklo. Ahut pen ke tangka bang aphan kapale ahut bank account number type peng ta do. Kaprek account alongsi tangka ledun rok titi. Internet banking kebat ajoksi lason akesung bat do. Jongsi nangli lason thekkai pen bank account alongsi tangka pale rong pulote nangli laso aputhak kosonsi klemponpo. Lasi pini labangso video nanglitum kecheng pen kejut an langpontha. Lapen labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha. Lapen like, share lapen comment ta piduntha. Jongsi thekkai pensi kaprek amonit bank account along tangka le rong pulote aphrangsi ke phone kalite email pensi bank aphan pachini nangpo. Branch manager aphan un-an pen pachini ponsi keme. Nangli methang account along atangka kapale ahut labangso akesung pave un. Kedamtang transaction aputhak bank aphan pachini nangpo. Haladak nangli tangka kipi arni lapen apor, nangli account number lapen thekkai pen kapale account number heihui pi nangpo. Branch manager aphan ko-anma kapachini dap la-ansi keme. Thekkai pen tangka kapale angbong ke-ongdung ke tangka kelong abang tangka chevoiji aphan aning kehang atumsi do. Sitame jongsi alangli tangka voi ingtungte pulote nangli alangli aputhak case pi un. RBI atum lamtoi kipi ateng ke jongsi atangka thekkaisi kaprek account alongsi thap rong pulote bank atum tongsekot pen sai deng nangji. Bank atum thekkai pen kapale account along pen kechoklim account along tangka kapale thuji aphansi klem nangpo. Jongsi nangli tangka kapale bank account chokchedet kalite IFSC code chokchedet pulote atangka methangsi account along nangchethappo. Sitame jongsi kali pulote bank branch along dam nangpo lapen branch manager along an dam nangkokpo. Labangso kechokchedet aputhak pachini nangpo. Atangka abang koloso account along kedam ma kachiniji aphan bor-i nangpo. Jongsi kaprek bank along kedo account alongsi kapale pulote atangka kachevoiji aphan apor nangchetpo. Nangli labangso branch pen chingkisi atangka cho-en longpo. Pini labangso video ke la-an vetlo. Puthot nanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha, like, share lapen comment ta piduntha. Kardom.